Raws li Ntsuab Xwm hais rau no txiv neej tsa tuaj no, mas Ntsuab Xwm hais li no: Tom qab nej lwaj khub thias npua Vaj Nau Lab Xim lawv rau uas nim no coj mus them lub teb lub chaw mas nej xav hais tias yuav tau zoo, yuav tu tsov tu rog no tiam sis tsis raws li nej xav. Mas tsis ntev no los khub thias npua Vaj Nau Lab Xim lawv mus ua khub thias mas lub teb lub chaw mas yuav tawg yuav mus ua tsov ua rog na. Mas nim no peb Hmoob mas yuav tawg mus nyob toj roob hauv pes hauv sab, mas tus nom Hmoob Vaj Pov no mas yuav sawv los nrog lawv sib ntaus sib tua rau hauv lub teb lub chaw no. Mas thaum nom Vaj Pov sawv los mus ua tsov ua rog no mas nim no yuav muaj mab dawb na, yuav caij nim no cav lwj tuaj pov mov pem tej toj roob hauv pes rau peb Hmoob noj. Mas yog li no lawv yuav los ua tsov ua rog mas cov txiv neej mas yuav mus nrog Vaj Pov ua tsov ua rog. Tej me nyuam tub 14 15 xyoo yuav mus ua nrog Vaj Pov lawv ua tsov ua rog mas niam txiv tsis kheev mus tsis tso siab mas niam txiv tsis kheev mus mas nws tseem haj yuav tsis txaus siab rau niam rau txiv ces yuav tua niam txiv pov tseg los kuj muaj thiab. Mas niam txiv hais tsis tau li. Mas yog li no mas Vaj Pov sawv los ua rog ces dav dawb tuaj tso ua pem tej toj roob hauv pes yug peb Hmoob. Ces Hmoob yuav muaj nom muaj tswv muaj loo kam tshwm sim los, ces cov txiv neej yuav mus ua laj ua kam ua tsov ua rog hnov ris tsho ntsuab xwb xiab. Cov poj niam yuav ua zam liab pib ploog nyob noj xwb tau zoo kawg nkaus. Tiam sis zoo tsis ntev Ntsuab Xwm hais li ntawd. Lub tsam thawj Hmoob tus uas nom Vaj Pov sawv ua tsov ua rog no muaj loo kam tshwm sim los mas, cov txiv neej hnov ris tsho ntsuab xwb xiab yuav mus ib lub teb chaws rau ib lub teb, yuav mus ib lub nroog rau ib lub nroog mas caij dav hlau thiab caij tsheb xwb. Mas lub dav hlau ya mas ya ntawm kab toj pob mus, lub dav hlau rov qab los tsaws mas los tsaws ntawm kab toj pob. Nws hais ua nws li no xwb. Mas kab toj pob no mas muab txhais los mus mas yog lub neej tshav nyob hoom na. Mas yog li no mas lawv ua ua mus, Hmoob ciaj nom ciaj tswv ciaj loo kam mus ua ua mus ces zoo tsis ntev lauj. Ua mus txog rau ib ntus ces tus hlob los yuav yuav xab, tus yau los yuav yuav xab ces lawv sib txeeb xab lauj. Txog thaum nej pom hais tias sib txeeb xab no ces thaum ntawd lub teb chaws yuav rov qab tawg dua. Thaum mas tsis paub tias xab no yog dab tsi tiam sis nws hais ua lus Nplog lawm no na. Nws hais lus Hmoob los ua lus Nplog lawm, xab no ces yog sib txeeb nom no. Cov neeg twb khoob nom ces sib txeeb nom. Ces yog li no mas tus hlob los yuav xab, tus yau los yuav xab ces lawv sib txeeb xab ces thaum ntawd tsis ntev ntawd ces lub teb chaws tawg rhe. Thaum lub teb chaws tawg rhe ces nim no mab dawb caij cav lwj dua ntxheev ntuj nraum ub lawm lauj. Ces nim tus nom Vaj Pov nrog mab dawb caij cav lwj dua ntxheev ntuj nraum ub lawm na. Ces nej Hmoob os nyob hauv daim av no mas tawg kiag ua peb pab na. Muaj ib pab mus nyo taub hau lawm, muaj ib pab no mas mus nkaum pem tej toj roob hauv pes ua tsov tshaib tsov tsau ua mab qus lawm. Ces muaj ib pab os yuav tawg rhe ris xua raws dej dag nqis hav los hla kiag lub niam pas dej loj, tsis tas li ntawd ces los hla tus dej nag khoom thiab. Mas tsam thib ib na, mas muaj neeg, muaj mov tsis muaj neeg noj. Tsam thib ob tuaj mas ho muaj nim no neeg tsis muaj mov noj lawm. Tsam thib ib mas ho mov ntau ntau tiam sis mas tsis muaj neeg noj. Tsam thib ob mas ho tsis muaj mov lawm, tsis ho neeg ho tsis muaj mov noj lawm no. Mas thaum lub sij hawm nej pom tau tias tawg rhe ntawd ces ob kwv tij os laij ib zeg liaj, ib tug yuav mus tug yuav nyob. Ob tug niam txiv pw ib lub hauv ncoo, ib tug yuav mus tug yuav nyob. Mas yog li no mas ib tug mus tsis hais ib tug li na. Mas thaum no lauj, nej pom lub roob twj tob nqis nce rau saud, lub hav twj tob nqis rau hauv. Mas sawv daws tshaib tshaib nqhis nqhis yuav los noj nplooj hmab nplooj ntoo, yuav los tuaj ib phaum, yuav muab kwj ha ua kev tauj, yuav muab xib teg los ua taus dej ces dej haus. Mas cov pab thib peb no mas ris sua raws li dag nqis hav, yog los hla kiag lub niam pas dej loj, tsis tas li ces los mus hla tus dej Naj Khoom thiab. Mas thawj pab los mus mas txuj me nplooj lwj, tiam sis pab tom qab mas txuj cag ntoo ua tshauv tawm toj xwb. Yog li no mas thaum no tshaib tshaib nqhis nqhis yuav los mus tuaj ib phau na, cov neeg os, mas los txog ntua rau nram tus dej Naj Khoom mas lub sij hawm ntawd kiag Yawm Saub muab kiag ib rab riam coj los cuab kiag rau hauv tus plawv dej Naj Khoom. Yog leej twg los txog rau ntawd yog muaj kev npam, yav neeg dhau lawm, tib plhaw hauv tus dej Naj Khoom rab riam suam kiag, nws tuaj ua ntses nuj ntses niag huav tuag lub tus no tas. Ob tus neeg npoos los txog rau ntawd tib plhaw hauv tus dej Naj Khoom, luag muab tib xyob poob nthav tim Thaib teb, ces tau noj lub txiv mam muaj qham na. Mas lub txiv nkhaus taw kub hais no, ces tsis tuaj. Ces cov thib peb no, pab thib peb no mas yog cov coob dua mas lawv yuav los nyob rau sab Naj Khoom puas Thaib teb 18 koom ib yig 18 koom ib lub tsev tso quav, plaub thoob dej nyob plaub ceg kaum tsev. Muaj ib tug li nyuj los tsaws sam ceg qhuav niaj hnub hu. Muaj ib txoj cai rau sawv daws mus sib cav, tus loj tau cav tau nab npawb loj, tus yau cav tau nab npawb yau, hais li no. Muaj ib tug nab nyob yav qab hnub poob dej loj yuav ntaug leev tuaj txog, mas cov tau nab npawb yuav nkag hauv tus nab qhov ncauj, ces tus nab yuav ntaug leev rau sab qab deg dua ntxeev ntuj nraum ub lawm mus ob txoj kev tsis los, hais li no. Mas sawv daws los nyob rau sab puas Thaib teb, tus Naj Khoom sab puas Thaib teb ntawd mas, sawv daws tsam thib ib los nyob tau ntawd mas thov luag txhuv txaus ntxhais luag twb tsis cheev. Tshaib tshaib nqhis nqhis ua mus ua tuaj ces muaj nom muaj tswv xa zaub xa mov rau lawv noj ces lawv los nyob noj pw noj ua nkauj ua nraug, tus laus tuaj rov qab txawj hluas txawj zoo txawv tuaj nyob rau ntawd. Tau zoo kawg tiam sis zoo tsis ntev, Ntsuab Xwm hais os. Ces thiaj li ua li hais ntawd ces lawv mus sib cav ces muaj ib txoj cai rau sawv daws sib cav ces tus loj tau nab npawb loj, tus yau tau nab npawb yau, ces muaj ib yawm li nyuj ntawd tsaws sam ceg quav ces hu cov tau nab npawb ntawd ces nkag hauv ib tug nab loj loj nyob yav qab hnub poob dej loj tuaj txog ntua ces cov tau nab npawb nkag rau hauv tus nab qhov ncauj ces nab lem hlo rov rau qab deg ces dua ntxeev ntuj nraum ub lawm mus ob txoj kev tsis los lawm lauj. Ces ntev mus cov no mus mus ntev tus qab tag lawm lauj, ces tshuav ib pab nyuj tsawg tsawg ces lawv haus plaub thoob dej plaub ceg kaum tsev tom qab txawj tag. Ces rov qab los piav ib lo lus tshuam ib lo lus qhov tias txij li thaum tsim muaj Hmoob los pab ncaim nkag rau hauv tus nab loj loj yav qab hnub poob dej loj dua ntxeev ntuj nraum ub mus ob txoj kev tsis los. Txij li lub ntuj tsim muaj Hmoob los nyob rau lub ntiaj teb no, Hmoob sib ncaim thiab sib txhua, mas tsis tau khuv muaj zoo li zaum ntawd, tsis tau muaj dua ib zaug li zaum ntawd. Zaum ntawd mas Hmoob sib txhua thiab Hmoob sib nco tshaj plaws zaum ntawd, nws hais. Mas yog li no, ces cov mus tus qab tag lawm los tshuav ib pab tsawg tsawg, lawv haus plaub thoob dej plaub ceg kaum tsev tawg tag, ces tsis muaj nom muaj tswv lawm lauj. Ces tau kev tshaib kev nqhis tuaj ces pab tsawg tsawg ntawd mam li. Nim no raws li Ntsuab Xwm hais mas, mam li muaj ib tug neeg ntawm Vaj Pov los pog ntxeev ntuj nraum ub los hais rau pab nyuj tsawg tsawg ntawd ces kom raws Naj Khoom nce toj no, raws li Ntsuab Xwm hais. Thaum ntawd ntev lawm lauj, ces mus ib hnub tsaus ntuj rauv taws tham nyeb nyem, tag kis mov noj tag ho mus yuav mov noj ho mus dua, mus mus txog pog pem tus hauv dej Naj Khoom kwm txij qhov raws lawm xwb, los sis kwm txij hauv caug lawm xwb. Ces mam mus txuam chaw hlais nqeeb daj vog rau pem, ces mam mus tab zej tab zos rau pem, mam mus nyob pem hauv tus dej Naj Khoom. Thaum lawv mus nyob rau pem lauj no ces tus nom Vaj Pov mam li ya los nrog cov Hmoob no nyob rau pem. Ces lawv mam li los tsuam chaw mam li los tab npaj tab moos lub moos Hmoob lub zos Hmoob khaab thib ib, lub moos Hmoob khaab thib ib rau pem hauv li Naj Khoom. Thaum lawv tab rau pem tas li lauj no ces tus nom Hmoob Vaj Pov mam li kauj xya paj xam nees sib tuav pem hauv li Naj Khoom tuaj mus rau lub tiaj Rawv Zeb. Daim kaj xev uas kuv hais nram ntej ub mas kuv tsis nco qab kam nau lawm, tiam sis tsam no mas kuv nco raws li cov kam nau lug kam nau tseg. Mas lawv sib tua paum pem hauv li Naj Khoom tuaj mus xaus rau lub tiaj Rawv Zeb, lawv tuaj mus 15 xyoos nkaus mas thiaj tuaj txog tiaj Rawv Zeb, vim lawv sib tua sib ntaus sib tua ntev ne. Mas yog li no mas cov xya paj xam nees ntawd mas Ntsuab Xwm hais tseg tias Amelikas thiab Thaib thiab Nyab Laj thiab Lav Xias thiab Suav thiab Nyij Pooj ua cov pab thiab. Mas cov no ntag no mas sib tua tuaj mus 15 xyoo pem hauv li Naj Khoom tuaj mus txog rau tiaj Rawv Zeb, mas thaum ntawd rog loj heev, xya paj xam nees. Mas nram ntej ub mas loj tsis heev, xyov lawv ua lawv pes tsawg xyoo lawm, lawv ua 15 xyoo. Mas muaj li lab vam li piv hais tias 3 xyoos loj loj xwb no ces yog 12 xyoos rog me ho 3 xyoos rog loj ces thiaj hu ua 15 xyoos no na. Mas muab cais kom meej meej, daim uas kuv xub hais lawm mas cais tsis meej, tsam no kuv los cais kom meej meej. Yog li no mas Ntsuab Xwm hais tias muaj lawv tuaj mus 15 xyoos, tiam sis qhov rog loj loj ntawd xwb yog 3 xyoos nkaus xwb. Uas toj twg los yog tog muaj dav hlau huv si, saum nruab ntug nyooj sib tua npaum, hauv pem teb tub rog sib tua npaum, nyob rau Khej Moos Los teb no, nyob rau hauv peb lub xyoos uas rog loj loj ntawd mas tsis paub hais lauj, pej xeem huab hwm nyob rau Khej Moos Los teb no ua tsis tau teb tau 3 xyoos nkaus. Ua qhov twg ces niam no nyooj tua qhov ntawd xwb. Ces cov tuag tshaib tuag nqhis yog ob feem, cov tuag ua tsov ua rog yog peb feem. Cov rog xya paj xam no, thaum rog rau xya paj xam no tsis tua. Ces cov pej xeem huab hwm nyob rau Khej Moos Los teb no mas cov khiav mus rau hauv hav zoov, tsis muaj roob tsis muaj tsawb, tuag tshaib tuag nqhis tuag du lug, ces yog neeg tuag tiag tiag. Cov khiav mus rau tej lub hav txoob hav zoov muaj txoob noj txoob tsis tuag, cov khiav mus rau hav tsawb noj tsawb tsis tuag. Mas yog li no, ces lawv tuaj mus txog rau tiaj Rawv Zeb, xya paj xam nees tuaj mus 15 xyoos, ces tuaj mus txog rau tiaj Rawv Zeb. Ces 3 xyoos rog loj loj ntawd mas saum nej tsis paub, Ntsuab Xwm hais tseg tias qee hnub nej pom cov qauv li daj ya puv ntuj nkaus ces txog rau thaum xya paj xam nees sib tua txog tiaj Rawv Zeb ces cov nyooj hoom sib tua nruab ntug roob npaum cov qauv li daj ntawd hais li no. Luag tsuas piv li ntawd xwb, yus tsis paub li. Ces yog li no mas uas tuaj txog rau qhov ntawd lawm lauj no ces tuaj mus sib ntseg, xya paj xam nees tuaj mus sib ntseg rau lub tiaj Rawv Zeb qhab Mas Lias no thiab lub tiaj Laj Npuas lawm. Ces koj tua kuv npaum li cas los kuv tsis swb, kuv tua koj npaum li cas los tsis swb, ces tuaj mus sib ntseg rau ob lub nroog no lawm, ob lub tiaj no lawm. Ces lub tsam thawj ntawd, ces muaj ib yawg Hmoob, nws twb qhia npe thiab tiam sis peb tsis nco qab lawm. Ces tus tub mas hu ua Xyooj no, nws tus tub mas ob yawg Pub Thaub no mas nws yog ib tug yawg ntsuag mas nyob pem lub zos pem hauv li Naj Khoom. Mas tus tub Xyooj tuaj mus ua rog rau tiaj Rawv Zeb lawm tuaj lawm ntev xyoo tsis pom los, ces leej txiv tsis tso siab, ces leej txiv thiaj li taug kev pem lub zos pem hauv li Naj Khoom, lub moos Hmoob pem tuaj mus rau tiaj Rawv Zeb, tuaj mus txog rau ib nrab toj kev, ces ntsib ib yawg Hmoob cab tau ib tug txiv nees txheeb, tiam sis nws tsis paub tias tus yawg Hmoob ntawd leej twg, tiam sis tus yawg Hmoob ntawd mas yog niag neeg ntag. Ces thiaj hais rau Xyooj txiv tias, thiaj nug Xyooj txiv tias Xyooj txiv yuav mus dab tsi? Xyooj txiv thiaj tias, Ob, kuv yuav tuaj mus xyuas kuv nyuag tub Xyooj lawv tuaj mus ua rog rau qhab Mas Lias no, tiaj Rawv Zeb no tuaj lawm ntev xyoo, tsis pom cov me nyuam los tsis tso siab, yuav tuaj mus xauj tuaj mus xyuas cov me nyuam no los. Yog li no mas koj puas khoom? Niag neeg thiaj hais rau Xyooj txiv hais tias, Koj puas khoom? Koj khoom no koj pab tua kuv tus nees no, kuv mus hauj lwm ib pliag los tso, koj mam li mus los pob. No ces Xyooj txiv thiaj tias tuav los tuav no ces thaum Xyooj txiv txais hlua nees ntawm niag neeg ntawd, Xyooj txiv tsis paub hais tias yog niag neeg, yog ib tug neeg tha ma das li ntiaj teb xwb. Txais hlua nees lawm lauj no ces niag neeg thiaj cob tau ib thij txiv tsawb thiab ib lub plhuaj taub nkias dab, muaj ib lub plhuaj taub ris ris liab ploog. Ces thiaj cob tus txiv nees rau ces thiaj hais rau Xyooj txiv tias, koj nyob no tuav tus nees no, yog tias koj nqhis dej haus hauv lub plhuaj taub no, yog koj tshaib plab noj thij txiv tsawb no. Thij txiv tsawb no koj noj ib lub, koj yuav tsum muab ib lub rau tus nees noj thiab, es koj haus noj peb lub, faib peb lub rau tus nees noj tas ho tus nees os yuav nti tawg loj tawg leeg heev lawm ncig koj, ces koj maj mam npuaj yug yug no rau tus nees mas tus nees nyob twj ywm. Ces koj tib plhaw saum tus nees nraub qaum ces koj nplawg hlua caj tw ces khawm nees ruaj ruaj ces nees yuav mus qhov twg los xij tus nees mas paub kuv qub qab. Hais li no rau Xyooj txiv xwb ces thov kom Xyooj txiv pab tuav nees nyob ntawd tos nws no ces niag nees lawm lauj. Ces niag tshav kub kub, nyob nyob ntev niag hnub tuaj rhiab rhiab tshav kub kub ces Xyooj txiv nqhis dej thiaj li muab lub plhuaj taub qhib coj los haus dej. Haus dej tas no cov dej ntawd tsis yog dej tha ma das, cov dej ntawd mas luag Nplog hu ua nab taub kiab, luag Hmoob hu ua kuab muaj tsuas. Haus tas cov dej ces thiaj li nim no muab txiv tsawb coj los tev noj, noj ib lub txiv tsawb, Xyooj txiv noj ib lub, muab ib lub faib rau tus nees noj. Ua peb zaug ntawd tas ces tus nees thiaj nti, Xyooj txiv thiaj li noj txiv tsawb tag thiab haus dej tas, Xyooj txiv thiaj tsis zoo li tib neeg ntiaj teb loj txawj zoo txawv tuaj. Ces Xyooj txiv thiaj xav rau nruab siab tias, ntshe ntuj yuav foom rau kuv zoo pob ua cas kuv loj txawv tuaj lawm, kuv haus cov dej no thiab noj txiv tsawb no kuv tsis zoo li qub lawm, tej zaum ntshe ntuj yuav foom kuv zoo lauj. Ces tus nees ua li ntawd ces tus nees thiaj nti tawg loj tawg lees, ces Xyooj txiv ces thiaj maj mam npuaj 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 tus nees caj tw nyob twj ywm ces tus nees mas paub lus. Ces Xyooj txiv tib plhaw saum nees nraub qaum ces tib nplawg hlua caj tw ces khawm nees ruaj ruaj ces tus nees rag khiav rag ntws hauv pem teb ntab plaws rau saum cua ces yug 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 nce mus txog ntua rau pog saum ib nrab ntuj uas nej pom muaj qee hnub os, tshav tshav ntuj ua huab ua paj taum mog. Lub tsam thawj ntawd Xyooj txiv tso qhov muag saib cas pom ob lub tsev vias vias rau ib nrab ntuj. Ces tus nees khiav rag ntws mus rau ntawm ob lub tsev ib lub. Ces mus txog rau ntawd na has, tus nees khiav rag ntws mus txog ntawm lub tsev na, yog txog ntawd, niag tswv tom kev twb cob nees rau Xyooj txiv ntawd twb nyob ntawd tos lawm. Ces thiaj hu hais Xyooj txiv tias, koj los los? Los lawm. Kuv los ua li koj hais ces caij nees ces nees tag los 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 zoo lauj. Pom niag neeg nthe ib co me tub ntxhais tub hluas tuaj txais nees ntawm Xyooj txiv seb ob peb tug tub hluas khiav luag ntxhawv ntxhi tuaj txais nees, cab tus nees coj mus kaw rau nram ib lub nkuaj. Ces thiaj hais Xyooj txiv tias mus hauv tsev. Xyooj txiv thiaj li tshais ruam nrus mus txog rau ntawm lub qhov rooj tag yuav nkag hauv tsev, pom ib tug hluas sau ntawv kawv ko ntawm ib sab qhov rooj thiaj hu Xyooj txiv tias, Au txiv, koj twb los los? Xyooj txiv teb tias los mas Xyooj txiv lub siab tsis fwm thiaj tig rov qab nug tus tub hluas tias, Ua cas koj hu kuv ua txiv? Tus tub hluas thiaj li tsa qhov muag saib thiab hais rau Xyooj txiv tias, Kuv twb yog koj tus tub uas koj tseem tab tom yuav tuaj mus xyuas rau hauv tiaj rhawv zeb ne. Kuv twb tuag ntiaj teb niag neeg twb tsa kuv los nyob qhov no tos koj txiv. Ua ciav leej txiv saib zoj ces yog tus tub uas tab tom yuav tuaj mus xyuas rau tiaj rhawv zeb tuaj mus ntag twb tuag los nyob ntawm niag neeg xub ntiag lawm. Ob txiv tub thiaj quaj sib qawg me ntsis ntev loo, tswv neeg zoo thiaj tau los hais rau Xyooj txiv tias, Koj txhob quaj ne Xyooj txiv na, neb cia li so kua muag. Ntiaj teb ua rog loj tsis ua loj xya paj xam neeg sib tua rau tiaj rhawv zeb hauv plawv ntiaj teb thiab nroog Laj Npua mas npua tsib cheej ua lam ntshav tsis txhaum nyob qhov ntawd kuv yuav xaj koj mus cheem rog rau ntiaj teb. Ces Xyooj txiv tias, Kuv me nyuam neeg kuv yuav mus cheem tsis tau. Niag neeg thiaj hais rau Xyooj txiv hais tias, Ntiaj teb no koj ib tug neeg siab thiaj zoo, kuv xaiv tau koj los cheem rog. Kuv mam muab hwj chim rau koj 100 tsav yam thiab muab tus txiv nees rau koj coj mus cheem rog, muab lub plhuaj taub rau koj mus kuab muaj tsuas koj mus tsa neeg. Mas yog li no, Ces niag neeg thiaj li muab thiv meem rau Xyooj Txiv caij nees huab cua nqis pem nrab ntuj nqis los ceev rog rau kiag chaw zeb. Thiv meem no yog kham xaj na peb lus Hmoob. Ces nim no lub tsam thawj ntawd ces niag neeg thiaj hais rau Xyooj Txiv hais tias, koj mus yuj siab na, nthe lawv tsis hnov koj yuj kom yuav luag ti hauv pem teb ces koj nthe lawv fim hnov xwb xwb li. Ces cov lus niag neeg muab pem ntuj los rau Xyooj Txiv caij nees huab cua muab tus txiv nees thiab lub plhuaj taub uas nws haus tom kev nws tsis zoo li ntiaj teb tib neeg lawm thiab ib rab ntaj thiab, rau Xyooj Txiv caij tus txiv nees huab cua rog pem ib nrab ntuj ob lub tsev ua huab pem. Ob lub tsev ntawd ntsuab xwm hais tias ib lub no yog 40 hoob, yog huab niag neeg cov tim tswv ntuj tswj kam ncaj ncees nyob rau ntawm niag neeg xub ntiag. Ces yog li no mas uas thaum ntawd mas lub tsam thawj Xyooj Txiv nqis nees huab cua pem nrab ntuj caij nees rag nees huab cua pem nrab ntuj los tseem rog rau tiaj rau zeb thiab qhab mas lias laj npuas no mas, lub tsam thawj ntawd xya phab xam neeg tab tom sib tua txog rau qhov ntawd sib nceg rau qhov ntawd saum nruab ntuj los tav hlau coob npaum sib tua npaum hauv pem teb lam neeg xya phab xam neeg sib nceg tua ntawd ces sib tua sib tua sib tua ces mos txwv tas lawm lauj. Ces txwm cia rau lub hnub nruab hnub tsaus ntuj, mos txwv tag ces tawm hmuv ntawm ntsis ntaj ntsis hmuv ces sib nkaus tshib tshib tsuaj tsuaj li ces cov neeg thiaj tuag, cov tub rog tuag rau lub tiaj rhawv zeb qhab mas lias no thiab lub tiaj laj npuas, npuas tshib theej ua lam ntshav tsis dhau yog lub tsam thawj ntawd. Ces Xyooj Txiv caij nees huab cua nrov ceg los yuj kiag siab nthe tsis hnov li, lawv tsis sib nkaug lawv li. Ces sib nkaug mas ntsuab xwm hais li no na, hais kom meej meej dua daim quaj. Thaum lawv sib nkaug ntawd ces chiv thawj ces thaum lub ntuj tsaus ces yus rov qab nkaug raug yus cov niag los muaj, luag rov qab nkaug raug luag cov los muaj, thaum ntawd mos txwv tas lawv tawm mus sib nkaug lawv xwb. Ces lawv sib tua lawv pes tsawg hnub pes tsawg hmo los mos txwv tas lawm xwb. Mas yog li no mas ua li na, Xyooj Txiv thiaj los nthe siab tsis hnov ces Xyooj Txiv thiaj caij tus txiv nees yuj yuav luag ti rau hauv pem teb ces thiaj nthe hais li no, qog raws li ntsuab xwm cov lus xwb na. Cov nyuam dev xyoob tuag nej yuav tsum tsis tsum no, nej tsis tsum no kuv txawm xyuas nej ntag seb. Ua ciav lub ntuj kaj ntug lawv ntsia rau pem saum ntuj saum lawv taub hau no muaj ib tug txiv tham yawg caij ib tug txiv nees txheeb ua luam cua khiav saum cua saum lawv taub hau. Ces lawv thiaj yoob tas tsis nco qab sib nkaug. Ces Xyooj Txiv thiaj los tsaws, tus nees thiaj los rag los tsaws. Ua neeg tuag sib tub sib niam npuas tshib theej luas ntshav tsis dhau nyob rau lub tiaj rhawv zeb qhab mas lias lub plawv ntiaj teb thiab lub tiaj laj npuas. Ces Xyooj Txiv thiaj los hais rau lawv hais tias, vim li cas nej yuav ua tsov ua rog loj tag npaum no, neeg tuag sib tub sib niam npuas tshib theej luas ntshav tsis dhau li? Lawv thiaj los teb Xyooj Txiv tias vim peb sib txeeb, peb sib txeeb kav lub teb chaws no mas hais tsis sib haum thiaj kauj tsov kauj rog sib ntaus sib tua. Yog li no nej cov yuav ua nom ne, muaj pes tsawg tus li, hu ob tog los seb. Ces tog kaum pheej thiaj li mus hu, muaj peb tug yuav ua nom. Tog ywj pheej muaj peb tug yuav ua nom thiab. Raws li Ntsuab Xwm hais na, hais raws li Ntsuab Xwm hais xwb. Mas tog kaum pheej hu los txog, muaj peb tug yuav ua nom ces lawv twb sib tua tuag lawm ib tug tshuav ob tug xwb. Ho tog ywj pheej ces muaj peb tug yuav ua nom tiam sis thaum lawv sib tua sib nkaug rau ntawd twb tuag lawm ob tug tshuav ib tug xwb. Ces tag nrho huv si mas lawv rau leej na, ib tog peb leeg tog peb leeg cov yuav ua nom kav lub teb chaws Los Tsuas no. Tiam sis tog kaum pheej tuag lawm ib tug tshuav ob tug, tog ywj pheej tuag lawm ob tug tshuav ib tug, ces tag nrho huv si lawv ob tog tshuav peb leeg xwb. Tog ywj pheej tshuav ib leeg, tog kaum pheej tshuav ob leeg xwb. Ces thiaj los ntes thiaj hais tias tog kaum pheej tshuav ob leeg, tog ywj pheej tshuav ib leeg, cov yuav ua nom kav Los Tsuas teb. Ces Ntsuab Xwm thiaj hais tias, tus yawg Xyooj Txiv thiaj hais no rau lawv peb tug ntawd hais tias, koj yog tus thib ib yom, koj yuav los ua nom ua tswv kav lub teb chaws Los Tsuas no mas koj los tsa tau cov neeg tuag sib tub sib niam no sawv rov qab los ua neeg muab lub teb chaws no rau koj kav na, koj ua nom ua tswv ua faj tim huab tais kav. Tus nom thib ib thiaj tias, kuv tsa tsis tau neeg, peb neeg ntiaj teb ces txij ntuj tsim teb tau los sib tua tua ces lwj tas mus li xwb, yeej tsa tsis tau rov qab li. Yog koj tsa tsis tau koj yuav mus ua txuj ua rog dab tsi? Cov peb hais tsis sib haum ces sib hais tsis haum ces cia li kauj tsov kauj rog sib nraum sib tua los li no xwb. Ces li no koj txhais tawm. Ces thiaj nug tus thib ob tias, koj yog tus thib ob koj yuav los mus ua nom ua tswv kav lub teb chaws Los Tsuas, koj puas tsa tau cov neeg no sawv rov qab los? Tsa tau cov neeg sawv rov qab los koj ua nom ua tswv kav lub teb chaws no na. Ces tus thib ob los teb raws nraim li tus thib ib, tsa tsis tau thiab. Ces Xyooj Txiv thiaj los nug tus thib peb tias, koj tus thib peb yog ua nom ua tswv, koj puas tsa tau cov neeg no thiaj rov qab los ua neeg? Tsa tau ces koj kav teb chaws no, tsis pub leej twg kav li. Ces tus thib ob thib peb teb tib yam nkaus tus thib ib tias, peb neeg ntiaj teb tuag sib ntaus sib ntua tuag ces tuag, tsa tsis tau li. Txij ntuj tsim teb rau los tsis muaj tus yuav tsa tau li. Ntawd tsa tsis tau nej ua tsov ua rog dab tsi? Xyooj Txiv hais li ntawd. Ces lawv teb tias, cas pes peb hais tsis sib haum ces kauj tsov kauj rog sib ntaus sib tua xwb. Yog li no yog kuv tsa tau no nej yuav hais li cas? Ces peb tus nom thiaj tias, yog koj tsa cov neeg peb twb sib tua tua lawm, yog koj tseem tsa tau thiab ces nom tswv yog koj ua xwb los. Xyooj Txiv thiaj coj lus rov cog thiaj sam plaws rau tus txiv nees huab cua dawb, thiaj khiav rag ntws rau saum cua, thiaj muab lub pluaj taub hau ib pas, txuag ib, nim no, thiaj txuag tshis, muab lub nab taub kiab ntawd lub kua muag txuas ntawd txuag thoob plaws lub tiaj cov zej cov neeg tuaj sib tswb sib nyiam npua tshib ceeb yuav ntshav tsis dhau thiab lub tiaj lag npua. Ces tus ntuj ib teev cov muaj cua leej twg ntuj ib teev sawv tsees, tus ntuj ib nco los sawv hlo. Ces cov neeg tuaj sib tswb sib nyiam uas npua tshib ceeb uas ntshav tsis dhau ntawd thiaj rov qab los ua neeg dua. Ces ceeb tas cuaj tsha ntuj lauj, ces cov neeg uas nws tsis tau tau tuaj, cov tub rog uas ntsia ntsoov Xyooj Txiv tsa neeg ntawd sawv los ces tso tej tiam tej phom tsis xoom txais tso tej tiam phom, tus neeg no peb twb sib tua neeg tuag npua tshib ceeb uas ntshav tsis dhau, luag tseem los tsa tau ces luag yog Yawm Saub lawm lauj. Ces thiaj tso cov thab khaum phom rau lub tiaj laj npuas thiab lub tiaj qhab mas lias no, tsis yog tau rau peb hlis xwb, thaj daim kas xev mas ces rau peb hlis tsis yog, kuv hais loo li. Raws li Ntsuab Xwm cov li txaus rau peb xyoos twb rau tsis tas cov thab khaum phom, tso tseg tsis muaj leej twg xoom txais txog tej thab khaum phom li. Tej nyuag tiam phom no peb txawm muab xaab los sib tua tua los luag twb los tsa tau neeg lawm. Ces yog li no ces Xyooj Txiv thiaj li los ua tau ib co mov txawv txawv rau sawv daws noj tag, ib lub ib ka tham liab no mas muab ib lub txhuv thiab ib yav txhuv coj los ua xwb tau ib ka tham liab rau sawv daws noj lawm. Noj tag cov mov txawv txawv ntawd ces thiaj muab tau ib phau ntawv los txiav txim rau Amelikas cov tub rog, Thaib cov tub rog, Nyab Laj cov, Lav Xias cov, Suav cov, tag nrho xya phab xam no kom nyias thim tub rog rov qab los nyias teb nyias chaw. Zaum no Xyooj Txiv los cheem rog rau ntiaj teb yog los cheem zaum cawg zaum thib peb hauv ntiaj teb no. Ces Amelikas li cov tub rog lawv thiaj li, cov neeg uas xya phab xam cov tub rog thiaj li thim tag nrho rau nyias teb nyias chaw. Ces Xyooj Txiv thiaj tias Xyooj Txiv yuav los xaab ib lub tsev, ib lub nroog nyob rau tiaj chaw zeb no. Ces thiaj pom Ntsuab Xwm thiaj piav tau hais tias thaum ntawd ces Xyooj Txiv pab kaj li no ces cov uas yuav nyob rau hauv sab no thauj nees zom zaws, twb daws yuav los mus nyob hauv nroog tiaj chaw zeb los muaj ho. Cov hais tias ob kuv yuav mus nyob lawm hauv sab, ces ho thauj nees ntws mus nyob pem toj roob hauv pes hauv sab lawm los muaj. Ces Xyooj Txiv thiaj los tsim ib lub tsev teev ntuj nyob rau lub qhab mas lias laj npuas no, lub tiaj chaw zeb no, lub plawv ntiaj teb ua qhov chaw teev ntuj. Yog li no ces nim no Xyooj Txiv thiaj tau los ua ib tug faj phim huab tais kav tib neeg lub siab, yog Mooj Kav lus Hmoob hais li ntawd. Lus Hmoob txuas lus Nplog, peb los nyob Los Tsuas teb ntev ces peb hais lus Nplog hais tias yaj xam xab nam Xyooj Txiv. Lus Hmoob tiag tiag ces yog Mooj Kav Xyooj Txiv, Mooj Kav Hmoob na. Mas yog li no ces nim no raws Ntsuab Xwm hais tseg mas Ntsuab Xwm hais li no, cov rog no mas txog thaum cov rog no mas ob tus tag nrho mas nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no mas muab sib sau los mus Nplog tshuav peb luag liaj, Hmoob tshuav peb roob. Cov txiv neej tuag tag nrho rau phaum no ces ib tug txiv neej Lub neej 40 xyoo mas yuav 18 tus poj niam mus txog rau 20 tus. Poj niam tau tsa suab thov txiv neej tias, Yawg, koj pab muab ib tug me nyuam rau kuv os. Ces thaum ntawd yog thaum Xyooj Txiv tseem tag tag nrho, ces poj niam tau thov yuav txiv neej mas yog lub tsam thawj ntawd txiv neej ua tsov tuag ua tsov ua rog tas, poj niam coob coob tas zog. Yog li no mas Xyooj Txiv thiaj tau los ua ib tug faj tim huab tais kav tib neeg lub siab ib yam li Vaj Yexus lawv lossis Phaj Pub Thaj Caub lawv. Mas no kuv hais kom meej meej, Ntsuab Txwm tau hais ib co lus cog tseg tias, cov teeb meem Vaj Pov yog 17 phaj xam neeg no nej suav ntsoov kuv tuag mus xwb os. Hais rau txiv neej tsa li, kuv tuag xyoo twg ces nej suav xyoo ntawd mus nto rau 40 xyoo, ces kuv hnub nyoog 40 kuv tuag kiag ces kuv mus ua ib tug me nyuam mos ab. Ces kuv hnub nyoog 40 xyoo no tus tseem rog ntawd los hnub nyoog 40 xyoo tib yam kuv, ces kuv thiaj pom tus tseem rog ntawd. Yog li no mas Ntsuab Txwm tau tuag rau xyoo 1972 lawm raws li cov txheeb cov ze hais, kuj tsis tseeb pes tsawg tiam sis peb lam hais rau daim kav xev no. Mas cov kwv tij neej tsa kuj tau hais tias Ntsuab Txwm tuag rau xyoo 1972 nyob rau tim lub zos Phwv Phees Nuab rau xeev Xab Caum teb chaws ntu nab nyeej ntawd. Mas yog suav ntawd mus rau 40 xyoo mas txwm nkaus rau uas 2011 los yog 12 xyoo 13 xyoo ntawd. Mas yog li no mas yuav lub tsam thawj kav tis li los mus pas mam los mus rau tus rog xya phaj xam raws li Ntsuab Txwm cov lus no mas yuav los mus cov rog xya phaj xam no mas yuav los mus txum nkaus rau 2013 xyoo mus rau 2015 xyoo ntawd. Mas lub vam ntawd mas yog cov rog xya phaj xam neeg txog tej rhawv zeb Xyooj Txiv caij nees huab cua pem rab ntuj los ceeb rog rau qhov ntawd. Yog li no mas uas nej sim ho mloog mus seb puas yuav raws los tsis raws, tiam sis yav dhau peb khiav los rau Thaib teb mas kuj raws lawm, tiam sis mas tom qab no sij hawm cia li laug los lawm mas xyov nws puas yuav raws los tsis raws, mas tsuas hais raws li Ntsuab Txwm cov lus faj lem tseg xwb. Ces Ntsuab Txwm thiaj li hais tauj ntxiv hais tias, tom qab uas nim no ntawd lawm mas tus Xyooj Txiv no nws los kav tib neeg xam xab nas, kav tib neeg lub siab rau ntiaj teb no mas nws tsis ib tug neeg nraum no Yawm Saub tso los mas Yawm Saub tsis tso los li yav dhau lawm. Yog tso los xeev ces neeg ntiaj teb siab phem ces neeg ntiaj teb muab tua tas lawm. Yog zaum no luag tso los zaum no ces luag tsis pub xeev lawm. Mas tus tseem rog no mas hnub nyoog 40 xyoo, ces luag mam los tos nws mus xwb, es thiaj tua tsis tau, neeg ntiaj teb thiaj tua tsis tau nws, thiaj los cheem tau cov rog xya phaj xam neeg. Mas tsis yog ib tug nom tus tswv, tsis yog ib tug neeg paub ntaub paub ntawv, yog ib tug neeg liaj neeg teb phauj haib phauj nas, lus Nplog hais tias pub thaub thaum nas no xwb. Neeg liaj neeg teb ua noj ua haus ntaub ntawv tsis txawj ib tug ntawd li. Nws yog neeg ncaj neeg ncees nyob pem hauv li no khoom lub zos Hmoob qhab thib ib pem. Yog li no, Ntsuab Txwm hais tauj mus ntxiv tias tus Xyooj Txiv no na, mas nws los kav rau ntiaj teb, kav xam xab nas rau ntiaj teb no mas nws tsis kav ntev, nws tsuas kav 1000 xyoo xwb. Mas tom qab dhau tus lej mus 1000 xyoo tom ntej ub lawm mas Xyooj Txiv no nws tus hwj chim rov qab rau pem ntuj lawm, ces lub ntiaj teb no mas yuav sawv qab rog qab ntuj tawm tuaj. Mas rog qab ntuj tawm tuaj no mas yog Amelikas thiab Russia sib tua, nws hais no na. Ces Amelikas nkawd sib tua mas pov cov npoos, Amelikas pov kiag lub npoos rau Soviet teb kub hnyiab kiag dej txeem los, Soviet pov kiag lub npoos rau Amelikas teb kub hnyiab kiag taw rhe dej txeem kiag los. Sib tua mas tsis hais nkawd ob lub li, tag nrho cov teb chaws ntiaj teb no raug nkawd ob co npoos tag nrho. Sib tua los mus txog kawg ces Amelikas ua tus swb no na, Ntsuab Xwm cov lus, swb ces Amelikas thiaj, cov tub txawj tub ntse thiaj nce kiag, cov nom cov tswv thiaj ya kiag ib lub dav hlau mus txaws kiag rau nruab hli, nyob rau xya yim lub hlis rau nruab hli ces mov noj tas. Ces nqis rov qab los ces Russia thiaj muab cov nom cov tswv Amelikas ntes coj mus tsim. Ces Suav thiaj xam pom hais tias Russia yog ib cov neeg tsis zoo, ces Suav thiaj li tib teb pov npoos kiag ib lub npoos rau Russia teb, kub hnyiab kiag Russia swb kiag, dej txeem kiag los. Ces cov teb chaws ntiaj teb no poob ua dej tag dej txeem tas los ces tshuav Suav ib rooj av me me, Suav tau los ua huab tais ntuj nyob rau tsis ntev ntawd ces rooj av no cia li poob ua dej, ho cov tub txawj cia li poob ua dej lawm ces tas li no. Ces cov tub txawj tub ntse Amelikas uas lub tsam thawj uas cov nom Amelikas swb Russia ntawd na, mas cov ntawd muaj ib co tub txawj tub ntse Amelikas caij ib co dav hlau ya mus nyob lub ntuj thib cuaj lawm ces tsis rov qab los ntiaj teb no, lawv mus nyob rau pem, lawv tsim rau lub ntuj thib cuaj rau pem, tsis paub tias lub ntuj thib cuaj no yog nyob qhov twg tiag. Ces yog li no tsuas dim tib co Amelikas yuav mus nyob lub ntuj thib cuaj xwb. Ntsuab Xwm tau yab yees ua lus meej nrhiav tseg hais tias peb ua neeg nyob ntiaj teb no txhua txhua yam xam xab no peb teev ntuj cawm neeg ntiaj teb na, yuav teev cawm lab vam 1000 xyoo tom ntej cov Amelikas tub txawj tub ntse yuav phwj cov ntawd txoj sia dim mus nyob lub ntuj thib cuaj xwb os, dua li ces yuav tuag tag rau lub ntiaj teb no. Zaum no kuv hais meej li no.